Oni ndine Jackie. Ndi nkhani yathu ya lero ikulitengera ku Burkina Faso. Nkhani ya Thomas Sankara. Ndiye inu tagwirani chakumwa tenticheze. Thomas Sankara anabadwa mu chaka cha 1949 ku dziko lotchedwa Upper Volta. Ndi dziko lake linali lonena kuti kwambiri Upper Volta linali under chilamuliro cha France. Inali koloni ya France. Ndi maiko awa waonena kuti kuli miyala yofunikira, miyala ya mtengo wapatali. Zitopotopo sizitani sizichepako yayi, zimachuluka nthawi zonse. Ndi Upper Volta inali m'manja mwa France. Chimodzimodzi ndi maiko ena amene ali pafupi achina Mali, yani. Ndi maiko ake kumakhala kopanda kukhazikika. Sukumachepera makuu kapena ame kulanda boma. Nthawi zambiri ndi dziko lonena kuti limalamuliridwa ndi anthu onena kuti ame onena kuti alanda boma otero. Ndi mmene Upper Volta inalili. Ndi Thomas Sankara anachokera ku banja labwinobwino, komanso anali wanzeru kwambiri. Amalimbikira sukulu yake, komanso amakonda kuyimba, amachokota amakonda kuyimba. Ndi anapezeka kuti anakajoina military atakula. Koma ku military komwe anajoina anapezeka kuti amachitanso bwino ngakhale kumeneko kwete. Moti anamutumiza kuti akapitirize maphunziro ake ndi training yake ku Madagascar. Pamene anali ku military ko anali ndi nzake Blaise Compaoré amene amagwirizana kwambiri maplani yawo chani kuti tingapange zotani. Komanso muliyenda mwaumo mene anali mwamemo anapezeka kuti anaphunzirako zinthu zina. Anaona amene anthu amamenyera ufulu maiko awo chani. Ndi anapezeka kuti anaphunzirako zinthu zina ndi zina zoti anayamba kuona kuti izi zitichite apply ku dziko lathu licha zikhoza kusintha zinthu. Ndi anapitiriza atabwerera ku Upper Volta amalimbikira matani. Anali munthu onena kuti amakwezedwa ntchito so kwambiri muchani mwame mucha, and anzake masoja anzake amapasa ulemu kwambiri kuphatikiza anzake Blaise Compaoré. Ndi anapezeka kuti mu 1980 Zaire Zebo analanda boma. Atalanda boma atangokhala from 1980 mu 1982 munthu winanso John Baptiste analandaso boma. Atalanda boma anangokhala from 1982 1983 anapezeka kuti anthu sanasangalale naye. Ndi again anapangaso coup, akulandidwaso boma. Koma amene amalanda this time anali Thomas Sankara. Amene anathandiza kwambiri kuwukirako anali Blaise Compaoré uja, kuphatikizapo ndi Thomas yo. Koma munthu amene analionena kuti odalirika ndi ame yonse mampasa ulemu anali Thomas Sankara. Ndipo anamusankha kuti iye ndi akhale chani, akhale leader. Mpamene Thomas Sankara anasanduka prime minister wa ku Upper Volta mu 1983. Ndi Thomas Sankara amadana ndi zinthu zambiri. Amadana kuti azimayi amaponderezedwa. Anathetsa zonsezo, anayamba kuwaphunzitsa azimayi. Kunena azimayi ayambe kuphunzira, azimayi ayambe kugwira ntchito zapamwamba, kuyamba kuwalimba maposition abwino kusinthiratu ma women's rights. Azimayi kupezeka kuti ayamba kuonedwa ngati anthu. Poyankhula amanena kuti revolution singapangike popanda azimayi. Tikuyenera nkhondo itimenye limodzi. Komanso anayamba kutsutsana ndi zochitika za dziko la France. Amafuna kuti atenge dziko lawo. Anayamba kulimbikitsa ulimi wa wheat kuti anthu tizilimani. Akuti mukakhala ndi munthu wodalira kuti azikudyetsani mumakhala kapolo wake wa munthu uyu. Nzomwe ankanena Thomas Sankara. Anachepetsa masalale anthu ogwira ntchito mboma. Anena kuti no, just because muli ndi maposition akuluakulu doesn't mean kuti inuyo ndiye muzidyano kwambiri kuposa wina aliyense. Amadana nkunena kuti anthu azikhala ngati akumpembedza. Anathesa kunena kuti anthu ogwira ntchito mboma aziyendera magalimoto apamwamba kwambiri odula kwambiri ma Mercedes Benz. Anathesa zonsezo. Anati palibe chifukwa chopangira zimenezo. Tonsefe ndi amodzi tizipangane zimodzi. Anagula magalimoto otchipa ma Renault amene amayendera. Ndiye mweyo ananena kuti no, ineso suri ine am special yayi. Tonse tizipanga zimodzi. Kenako anasintha dzina la dziko kuchoka kuti lisakhaleso Upper Volta. Akuti dzina limenelo la Upper Volta linali lopanda meaning. Ndi analisintha dzina la dziko kulisandusa Burkina Faso, kutanthauza kuti the land of the upright people. Ndi mpamene dziko linasinthira kukhala Burkina Faso. Amadana ndi corruption, anathetsera corruption kuti sakufuna mdziko mwake.
anathetsa ma forced marriages, akuti palibe zoti munthu azikakamizidwa kuti akwatirane ndi munthu, basi tizinthu tinatake tauchita ganya anazithetsa zonsezo, komanso analetsa kunena kuti ma French azingonyamula chuma chawo kaya miyala yawo, anathetsa zonsezo ndi anakhanga kuti waafinya kwambiri ma colonialist aja ndi anadana naye kwambiri. Eti apa ku meeting ya Organization of African Unity ankanena kuti koda amati tizibweza ngongole ku World Bank, ngongole zanji anthu anatenga miyala yathu, anatenga chuma chathu nkumati uzotifende tili ndi ngongole, tonse aku Africa bwanji tinene kuti tilibe ngongole ndipo sitikubweza ngongole, atani palibe chimene angachite. Nde anapeza kuti anthu anayamba kumamuwuza kuti komatu Thomas nzako yakhoza kupanga chipongwe zochita zake, kunena Blaise Compaoré. Munthu nena kuti Blaise yo anali nzake kwambiri, amagwirizana naye mpaka na kwawo amatenga ngati ma brothers. Nde Thomas ankaseka ankanena kuti sizingatheke, Blaise sangandipangene chipongwe, amene uja ndi brother wanga. Eti amatsutsira atu aliyense oyankhula zimenezo amamuletsa kunena kuti osamayankhula zimenezo. Amene anda ulamuliro wa Sankara Burkina Faso ina achita bwino kwambiri, ndipo imachita bwino, koma anafinya kwambiri Atsamunda. Ndi Atsamunda sizinawa. Ndi chifukwa cha malamulo ake oletsa katangale, malamulo ake opangisa kunena kuti anthu asamakhale ngati kuti ali pamwamba kwambiri pa anthu ena, komanso kuwafinya azungu aja, anapeza kuti anachuluka adani. Eti adani ena kuti ali mkatikati, ena onena kuti anali kunja kwa dziko. Nde pa 15 October 1987 Sankara anali ndi meeting ya cabinet yake. Anali anthu 13 amene amakumana nawo. Anapita ku building yomwe kunali meeting iyo, anafika kumene kuja akhala meeting akukambirana, anangoyamba kumva mifuti panja, anamva kuombera, anadziwa immediately kunena kuti anthu afuna mwina kulanda boma kapena chilipo chomwe akufuna. Iti ngasi yeso anali kuti analandapo boma, amadziwa amene zinaendera. Nde anamva kuombera, anali ma bodyguard ndi ma soldiers amene amadikirira panja, anaphedwa. Ndi akuti Sankara ananena kuti they want me, it's okay, kuuza anthu ena onse aja iye nkuyimirira kuika manja mwamba kumayenda kupita pa khomo kuti ayankhulane nawo anthu akubwera aja. Sono anthu aja anatulukira atanyamula dzimifuti, iye amaona ngati kuti ayankhulana nawo, kuti atadziyankhula anangomuombera mopopompo, anamupha pompo, sanampaseso chance. Kenako cabinet yonse ija anthu onse aja nkwamba kuomberedwa. Anthu onse 12 anaphedwa kupatula munthu mmodzi anasiyidwa, chomwe anasiyidwira sichidziwika, ndi iye mweyo sadziwa, iye ndi amene anafotokoza amene zonse zinakhalira. Kuphedwa kwa Sankara kunali kumeneko, anthu sanaloledwa kuyankhula. The next day amene anakayankhula pa radio anali best friend wake uja Blaise Compaoré. Ananena kuti malamulo onse a Thomas Sankara atha, amaosokoneza dziko, amaononga zinthu, amapangitsa kunena kuti maiko akunja adzidana nafe. Anachita khanso zonse zomwe anapanga Thomas Sankara, iye ndikutenga yani, ndikutenga boma. Ataphedwa Thomas Sankara anayikidwa mwachinsisi, koma anthu amadziwa pamene panali manda ake. Anthu anauzidwa, kunalengezedwa kunena kuti Thomas Sankara wamwalira of natural causes, anadwala wamwalira zathera pompo. Makolo ake sanauzidwe kalikonse. Ne abambo ake akakhala kumadabwa kuti chifukwa chani Blaise Compaoré sanabwereso, munthu onena kuti ndi nzake watenga upresident, sanapiteso kukakumana nawo kuchokera tsiku limene analengeza zonena kuti Thomas Sankara wamwalira. Aliyense anakhala chete, zinali ngati kuti zoletsedwa kuti aliyense sakwenera kufunsa. Eti kufikira mu 2014 ma youth atamuukira, atayeseranso kuti ayimenso upresident after 27 years. Anapezeka kuti athamangisidwapo a Blaise yo, ndi pamene manda anakafukulidwa. Manda atakafukulidwa anapanga exhume kunena kuti apeze chenicheni kuti anamwaliradi zanomo, nangasi panali nkhani zosiyana. Pamene atatenga thupi la Thomas Sankara anapeza kuti linali lodzadza zipolopolo, akuti riddled with bullets, kusonyeza kuti zonse zinayi zabodza. Blaise Compaoré analamulira kwa zaka 27, koma dziko linalowa pansi. Government ya Burkina Faso inamuzenga mulandu Blaise Compaoré chifukwa cha imfa ya Thomas Sankara, ndipo anampeza olakwa pa imfa ya Thomas Sankara. Koma amene amamuzenga mulandu analote wathawa mu dziko, anali ku exile. Akadali ku exile sali in prison, koma anapezeka olakwa. Imeneyo ndi nkhani ya
Thomas Sankara amene anapangidwa betray ndi mnzake wapanthu. Munthu yemwe watulukira kutenga legacy ya Thomas Sankara kuibwezeresanso ndi kubwezeresa zonse zomwe anayika Sankara ndi Ibrahim Traore akutsata mapazi a Thomas Sankara. Imeneyo tikamva next time. Zikomo kwambiri.